Bekeng e fetileng ho dikagong, Kago o ithutile haholwanyane ka letoto la PPC show. Jwale o se a tseba ha betetshana le hore a ka sebedisa mofuta ofe jwang. Ka nnete diteboho di lebiswa ho Ntate Mthuse le leqophe la mmae la ho sebedisa PPC. Na ebe batho ba dikagong ba re tshwaretse dife bekeng e? Ho dula ho ena le motho a hang torotswaneng ena. Ha re yeng dikagong moo ho ahuwang teng. Setjhaba se setle sa dikagong, ha re mamelaneng. Ha se moo. Ke a leboha. Ke kopa le re inele matsoho metsing ka Morena Leago se be le rona ka nako. O tshwere ke mabaka a mang a bohlokwa jwalo ka lena. Mme o tla fihla ka nako e sa fediseng pelo. Ka hlompho e kgolo le tona le kgabane, ba bang ba rona re tlohetse mesebetsi ya rona mahaeng kwana ya ditini. Ho sena motho a e hlokometseng ho hang. Mme moagi re kopa mamello ya hao hle. Morena o se a tla fihla. Mme re tla lokolloha haufinyana. Impebe ho tla ba jwalo letona laka. Ba bang ba rona re na le mosebetsi o mongata o re emetseng hae kwana. Ke boitshwaro ba mofuta o feng bo lokelang ho bitsa, ha? Hlo e bitsa sebaka mme sale morao bakeng sa seboka seo sona se bitsitseng. Bothata ke bofe ka ena? Ke morumuwa fela beso. Morena o tla hlalosa tsohle ka tsepamo. Fela senka ka sepakang ke hore seboka sena se mabapi le a mang a malapa a lona, dikgwebo le bokamoso ba meaho ya tswelopele mona Ikagong. Ha se patuwe hore e meng ya meaho ya malapa a rona e sebeditswe ka thepa ya boemo bo tlase haholo bakeng sa kaho e tsepameng. Hona ke metlae ha o jwalo. Na ke ka moo re bokaneng mona le kgotleng la borena ho bua ka matlo ao e leng a rona, ao re sa kopanelang le mang kapa mang. Helang, ha re bue le baetapele ba rona ka tsela e jwalo. Ho hang, ko hloka hlompho hona ho haesale. Mme moagi, ha se matla a rona ao re dulang ho ona. Helang, athi jwale o dumelana le nna. Jwale ke ile ka e senya kae? Halala, morena ke ena o sa fihlile jwale. Re tla ke re bona hore tsetse o nontse o di bua o etsa lebaka ka tsona. O tla hlo di bua le teng. Tla ke rutle. Jalo ka moetapele ke bone ho le betere hore re tlotla kopana kwano ka jeno. Re tle re bue ka polokeho ya malapa a rona. Mohlomong ntse le ipotsa hore ebe ke ntse ke bua ka ena. Empa batho ba eso ka mora dipula tse matla re bone matlo le meaho e ntseng iputlama re shebile. Ka mora seo ke se boneng dipampiring le moo ke tswang teng ka jeno, ke kgolwa le ho feta hore ke boikarabelo ba ka ho ruta le ho thusa batho ba heso. Ho etsa bonnete bohle ba hore re bolokehile. Batho ba heso, a na nka hlalosa seo ke tlileng ka sona moo. Ho tloha ke sa le monyane, ke ne ke bone mme ke tlameha ho paka meaho yohle ntlong ya merabe e hauweng ka mofuta o le mong wa samente, PPC. Jwale ke se ke le moholo, ke le etella pele jwalo ka ntate a le eteletse pele ka boitelo ho fihlela a ba hlokahala. Ke ntjhafaditse meaho ka ho sebedisa samente e tshwanang le eo ana e sebedisa dilemong tse fetileng. PPC ke company ya samente e kgolo ka ho fetisisa, ya kgale le e tshepilweng ka ho fetisisa Afrika Borwa. Empa nka paka hore ha hona sebaka se senyane kapa se seholo ho bona. Batho ba heso, e re ke fihle ntlheng ha ebe le nahana hore ke le senyetsa nako. Mona ntlong ya setso re tshepa PPC. Moetapele ke moetapele ka lebaka la bao a ba tataisang. Mme ka dinako tse ding o etsa diqeto tse sebete, ka dinako tse ding ditsela tsa hae ha di tshehetswe ka botlalo. Empa o lokela ho etela pele. Ke kopa jwalo ka mohlanka wa lona ikokobeditseng, ke rata ho ema ka pela lona, ke bue le lona hore le be setjhaba se kopaneng.
se tsotellang haholo bokamoso le leruo la baena ba sona ba kamoso. Ho tloha ka jeno ebe ho ka auwa ntlo e nngwe le e nngwe mona dikagong e ntjhafatswe le ha e ka ba mofuta ofeng kapa ofeng wa moaho o auwe ka samente e tla o fatiso ya nako e telele. Haeba kaofela re dumela hore re batla o aha matlo a tla dula e le diemahale tsa lefa, jwale kaofela ha rona ha re aheng matlo ao a matla ka khamphani e batlang ho ema hammoho le baahi ba bangata ho aha ka matla. Ha o le jwalo, nna jwalo ka moetapele ke le mong, seo ha se bolele hore ke nna fela a tshwanetseng ko phela bophelo bo betere. Seo ke sepheo se akaretsang sa PPC setjhabeng sohle, ho pholletsa boleng bo betere ba bophelo bo lakatswang ke rona bohle ho sa tsotelehe boemo ba hao setjhabeng. Ho holeng PPC ke sohle seo neng ke se tseba. Se qadile ka ntatemoholo, mme se theohela ho ntate, mme le nna ka jeno lena ke ntate ka jeno ke ruta bana ba ka PPC e mabapi le polokeho ya bana ba rona le malapa a rona. O pile kgomo lena ka morenaka, le nna ke paki ya hore PPC ke samente ya boleng bo boholo. Le hona jwale ntse ke ruta moraka ka bonyane bo ke bo tsebang ka PPC, jwalo ka ntate wa hao a ile a fetisetsa tsebo ya hae ho wena. Ke a leboha. Ke a leboha mme moagi. Batho ba eso ke a gola se ke jele nako ya lona. Fela pele ke a roana le lona, ke sa tswa etela e nngwe ya diplante tsa PPC e bitswang Slurry ka mona ka Maikeng. Ke ne ke tsamaya le monghadi mothusi wa kgwebo e bitswang Bathusi Hardware, ke a gola le a motseba kaofela. Re ithutile ho ngata ka mokgwa o semente e etswang ka teng. Ka nnete le kanana ho bonolo, ha ho bonolo. Re rutwe ka mokgwa o ho tjhekwang limestone ho fihlela ho ntho e nngwe e bitswang clinker. Ka nnete ke bona ka re ntho ena rona ba re fa yona mahala. Batho ba eso mohlomong ke tshwanetse ho ba eletsa hore ba ke ba eketse theko ya PPC. Tsebiso ya bohlokwa ke ena setjhaba sa eso. Ke kgothaleditse monghadi Koko e mong wa banna ba eteletseng PPC Maikeng hore ba tle mona dikagong ho matlafatsa setjhaba, hore bohle re ka phela bophelo bo betere, hore ruta ka samente le ka ho aha meaho ya boleng. Seo ke ratang ho se bona ke le moetapele wa lona ke botle ba meaho setjhabeng sena. Mme ke a pheta ke tshepa khamphani eo e batlang e na le dilemo tse 130 kgwebong ya samente. Pele re ka arohana, mamelang he, ha hona letho le tla kenang dipakeng tsa rona re le setjhaba se kgethang ho ema re tile jwalo ka ntlo e tileng. Jwalo ka ha ba re, together we are stronger. Hula di to! Hula! Hula! Hula di to! Hula! Karibuna! Na ebe meaho ya rona e ne keke ya e ba boemo bo sarentjha e bang bohle re ne re na le baetapele ba ka Morena Leago. Ho bile ho betere haholo ha baetapele ba rona ba ipha nako ya ho ka ithuta ha betetshana ka boleng ba samente le meaho e metseng eo ba etetseng pele. Jwalo ka ha Morena Leago a ile a etsa hana ile planteng ya PPC mane, Sefeto ke karolo e nngwe ya matla dikagong. Matla ke lona, lentswe le dumang ka dihlong tsa rona ka mona. E re kgalo leqepheng la rona la Facebook PPC Africa, le la Twitter ho @ppc_Africa, ho Instagram @ppc.africa. Ho nka karolo tlhodisanong ya beke le beke moo ka ikgapela meputso ya beke le beke wa bana ba le monyetla wa hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena. PPC, strength beyond.